Hello, tuni Kuki News in ve jouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni a hi mipi lungdei chu nampi damna pen ahi ti topic mangcha i gamsung uva thu hung kiso ho jong hin veu hitin. Chule tu le tu a hi i het diu chu India le Pakistan kikah a jong hi nasatah a boina um ahin, tu masa a video ni lang ihin sem tauvin, India le Pakistan kikah a boina ichan gei aphah ham, ahilouleh iti hung kipat ham ti ho jong chu ina sei tauvin. Hiche milham ho nasatah a deilou bol a ana bol uva Muslim thingnoi hon hita chu tourist ho jong tampi ana thanauva hi country dang ho ti talouva state jat chom chom ho jong tampi jao ahi jeh in, tua hi India in jong decision nasatah a la a, tui ho jong akhah tanpi uvin, chule Pakistan ho jong hin ateng ho hihen agalvan ho hijongle India lang hi abonin ahin nga e ti jong ahin ngatsah gam tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho dungjuia hi i vetna hile i gamsung i chennau India gamsung jong hi ichan geiya hung lhung ding ham ti hi het ahipon. Chule hiche India le Pakistan kidouna chungchang ina seinauva jong Kuki chaten hichea kona jildoh thei tampi aume ti ho jong hi ina sei u ahin, tua jong hi i gamsung uva hi Meitei product kiti ho mong mong lutsah lou ding, hithei hen lang hile, highway ho jong hi kikhah hen lang hile vang chu Meitei ho matah a thi diu kum ni hing jou koima umlou ding ahin, ahinla tuni chan geiya hi eiho Kuki chaten mipi lungdei banga na i tong pouvin, khat nin power sonomna ahilouleh sum le pai ngaichatna jal a hita chu lampi ho i hon, i hon uva ahile kum ni lang chan hi i nampin genthei athoh ahitan, tua hi ahithei ahile mipi lungdei chu nampi damna pen ahi ti hi ipi jeh a kisei ham ti ahile, mipi toh lamkai ho hi i kijah mat u ngai ahi. Lamkai khat jong chun kei lamkai kahi nai tia eima lunggel a mipi hi mohpui jeng ding ahipon, atam thei pena meeting kou ji ding, thulhuhna sem ding, hiche dungjuia chu chonna, i chonna i molso tengle mipi henga hi a result lhut kit ji ding ahi. Hiche tengle chun the good leader na, the good leader chu hung kisemdoh ding chu. Ahivanga tuni chan geiya hi eiho nam sunga hi i vetna hile, i nam sung uva vaihom ding umlou, i nam sung uva hiche phante ta mipin deisah tah a ahin tundoh umlou ahi. Tuni chan geiya i nam sung uva lamkai ho hi veleu chun, tunia Meitei le Kuki akidou tan, hiche Meitei le Kuki kidouna a hi aman vai hin hom hen, ama hi lamkai hihen tia kitungdoh tuni chan geiya hi koima um nailou ahi. CoTU hin hen, ITLF hihen, Kuki Inpi hihen, HTC hihen, koima hi mipin elect abol a, mipin vote apeh a, ama hi tuchung Meitei le Kuki kidouna a i lamkai diu ahitai tia kitundohna hi tuni chan geiya hi umlou ahi. KSO te chu alangkhat a gasei le hen, KSO leader khat, organization khat ana hisa ahi jeh a chu atuh u ahin. Lamka langa ITLF ho jong, amaho jong hiche ho a ana kiphutsa organization khat ahi jeh a chu amahon jong ahin tuh u ahin. Alangkhat a chu kisei hen lang hile, CoTU ho vang hi Meitei le Kuki i hung kiboi uva hi, CoTU hung kisemdoh ahin, CoTU vang hi mipin alhen u jong hin tin, tuni chan geiya hi agamkai agamkai a jong i ga vetna hile, CoTU lang ho hi neocha kitup jep mo ahi. Ipi jeh inem itile mipi toh kiconcern u ahi, mipi toh kiconnect na hi organization dang ho sanga hi hat ahi. Hijeh a chu Kangpokpi lang ho hi hat nauva kitup mo ahi. Tuni chan geiya hi min iti dem hen lang, Min iti sei jongle, samsau hita, VV hita, thakhat na pang u ahi. Hijeh a chu mi lhomcha khat pan vang uva khu, Meitei hon, Lamka lang, Moreh lang, Jiri lang, khoi sanga jong khu, hiche lang khoi kha ding khu, akichat jo u ahi ti hi, tunia ka nam mite hon iga het thei diuva ihin sei u ahin, abana hi ga ve leu hen, thuphon jat chom chom ahung um in hichea iga ve leu hen, Kuki Khanglai Lompi, KKL hon ngehna ahin bol nau ahin, ihet diu ahin, phat masa a Kamjong District langa Gampal le Haijang kihal hahna ahi Inpi hon, hiche Inpi ho jong hin, aphat chenga hi iti sei ding ham, KIM hi adei mong mong ham ahilouleh, Kuki Inpi alhahsamna hi ipi ham tile hiche ho hi ahi. Tuni chan geiya hi Kuki chate hin group ijat iphudoh uva, organization ijat iphudoh vang uva hi Inpi ho hi kisonpi nalai ahi. Ahinla Inpi chunga lhase tampi kium kit ahi. Ipi jeh inem tile Inpi vaihom dan hi dihlou ahi. Inpi ho mipi lungdei banga achon lou jeh ahi. Koiman Inpi ho athulah lou jeh a, Inpi ho hin amaho makai theina, amaho thanei theina dinga hi, hita chu CSO leader jat chom chom ahin sem kit u ahi. Ahinla hiche ho jouse chu Inpi ho pang louva ahithei um kit lou ahi. Hijeh a chu inam sung u hi hat lou ahi. Tunia jong hi eihon Kukite Meitei a kona achom kahi tauvin, Manipur a kaum nom pouvin, Kukiland kahiuve tia mipi jousen bang hihen ahilouleh lamlen lah hihen hoilai hijongle Kukiland kijih gam ta. Amahon tuni chan geiya hichea Kuki Inpi Manipur khel jong hahsa sa mama. Ahivanga chu tuni chan geiya hi separate administration thuma pang nalai u. Ahivanga chu Manipur kikoi koi jing hiche chu kon napeh doh. Hita hi lamkai ho ka oimona ahipoi, ingol behseh uve. Hita hi pan ilah jeh uva mipin genthei kitho ahi. Kuki Inpi mipin kinepna kinei ahin, ahinla tuni chan geiya amaho decision hoilou jeh a mipin genthei kitho jing ahi. Hijeh a chu tunia jong hi ijakai lhang min hihen, kho min hihen, veng min hihen, district min ho sumang u hitin. Hichea Meitei min kijahna ho jouse sumang leu hen, ipi bola Meitei ho nop le da a, eiho achoma kium ta a, tua separate administration imu lou diu a. Tuni chan geiya Manipur Police la igam sung uva aumin, hita hi head letter ho a la Manipur ijang uvin, Manipur product la imang jing uvin, Manipur idea la imang jing uvin, Manipur sum la ine jing uvin, ahile hoilai chu ham separate administration ithum. Hiche chu dih thei lou ahi. Hijeh a chu Kuki Inpi ho jong khahdoh phat ahi. Hichea hi Kuki Inpi natiu le Kuki Inpi kiti thim thim uvin la, Manipur hi najaosah sah jeng uva, administration atuma kivaipoh ding tia naga thum kit. Hiche thil dih hilou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi akimu teng le nommo kisa in, dih akisa poi. Hijeh a chu ahithei ahile Churachandpur, Manipur, hiche ho pul popo hi paimang a pha ahi. Hijeh a chu neocha iga sei, eihung pampet jep mo hintin, hichea KKL ho ngehna hin bol hi ahile, Inpi hon ngansena ahin pe dungjui uva, Gampal le Haijang kho kihalna a kithopina dinga hi block tina panpina hung kithum ding ahin, hichea hi mipi jousen ina tosot uva, ina kithopi cheh uva, ijat igam mi hiche tobanga genthei thoh ho kithopina dinga KKL hon pan ahin lah nauva hi mipi jousen ija thop diuvin ngehna ahin bol uve ti chu iga het thei diuva in sei u ahin, anina a hi ga ve leu hen Kuki Chief Association Chandel hon thuphon ahin bol nau ahin, press release ahin bol nau ahin, hiche jan hilanga ahin bol u ahitan, ahinla akiboi jeh a chu ana kisei man poi. Ahinla akikhel dih naipon, hiche langa iga ve leu chun Manipur, Government of Manipur, hiche Kukiland a function nalai chu. Hijeh a hi ilhahsam u. Hiche ho hi a function lou teng le bou hin, eiho ithao hung kije pan ding, eiho thuneina hung lang pan ding ahin. Ahinla tuni chan geiya igam sunga hiche DC ahilouleh ajat chom chom office hon ahin so teng le Manipur government ahin so. Hiche keu chu hitalouvin, eiho sunga ikineppi pen u Inpi hon jong thu ahin so le Kuki Inpi Manipur. Hiche ho jeh a hi ikhantou theilou ahi. Hiche ibolkhelna pau ho hi bol dih popo leu hen, thil ijakai hung function thei ding ahi. Ahile, hichea DC office a kona, Chandel DC office a kona thu hung kiso hi ipi ham tile, border fencing chungchanga hi jing nikho mi khenkhat a dinga chu tuni jong hi maithei ahitan, ajeh chu video ahung ki upload teng le 28 jong hung hita maithei ahin. Monday nikho 28 April 2025 ni teng le hin DC office conference hall a Myanmar Indo border fencing chungchanga kihouna um ding ahi. Hichena a hi hung uvin kikhom u hite tia hi hetsahna ahin bol u ahin. Hichea gatou masanga hi agangthei lam pena Kuki Chandel, Chandel sunga Kuki lamkai ho phatea ikihouto uva igajao diuva hi thilpha ahi. Ahinla hiche langa thilsoh hi gave leu chun press release hung kibol pen hi khat kidemna ahin. Thangjamang, Pu Thangjamang Haokip, Chairman le Secretary KCA Hingjoi chunga thusoh kiti ahin. Hichea mipi hon ideilounau iseina ho ahilouleh demna ibolna ho hoi asah lou jeh uva press release ahin bol u ahin. Ahinla hiche lamkai akioimo jina ho hi ipi jeh ham tile, eiho hin igenthei tengle mipi igeldoh uvin, inopsah tengule mipi igelphah jilou jeh uva hi hiche tobang thil hi lhung ji ahin. Tua jong hi DC in, Chandel DC in hiche tobanga thulhuhna ahin bol ahile, lamkai kahi ti sese kihouto louva imo attend kit nauva ahile chun ihin lheplhah kit diu ahin. Hiche jeh a chu ahithei ahile hiche tobanga meeting ihin kouva ahile, amasa a hi mipi toh concern meeting nei masat ding, mipi deidan a chu lamkai ho hin hichea represent ibol ji diu ahi. Hiche tobanga chu tu chunga eihon separate administration idel pau jong hi hoitah a gel leu chun lamkai tunia Kuki chate sunga lamkai koi ham, amahon public concern lah uvam, public idea itobang lunggel anei uvam, mipin itobang adei u ham, hiche ho Delhi a gaphondoh kha uvam, phondoh lou u hi. Tuni chan geiya ipi bola Kuki chaten separate administration idel nauva hi inongkai den u hitam ti ahile, hoitah a ve leu chun a process mong mong umlou ahi. Igamsung u, inamsung u kivaipoh dan mong mong hi thaset um ahi achang le na. Tunia hi Kuki chaten separate administration kadei tauve iti uva ahile, ilah uva lamkai chu koi ham, CSO langa lamkai ahilou va ahile, center a galhut thei ding chu koi ham, amasapen a kisei kit hen lang hile MLA ho hi ahi. Kuki chate a dinga voice galhut thei, center a apoimo pen mipi thalhenga thu galhut thei chu MLA ho ahiuvin. MLA ho hi hoitah a kitup mo hen lang, mipi toh hoitah a consultative meeting ho type ho nei u hen lang, a society a lamkai ho jouse toh hin kihouto jiu hen lang, amahon thu lhut u hen lang, mipin hilanga nana hin toh diu, keihon hilanga thu kahin sei diu ahi ti ho hi um ji hen lang hile, i movement u hi chal thei ding ahin. Tunia hi gave leu hen, ama ama gamkai a ilungdei bang bang ahilouleh genthei ithohna bang bang uva kiphinna inei uva kinahsah lou ahi. Tuni chan geiya Kuki chaten genthei hahsat itoh u hi imacha hi nailou, chu gal kiti nailou ahi. Hijeh a chu Mu tahtah ding iti uva ahile hiche sanga khoh jo a ikhai peh uva, ilamkai ho, CSO leader, Kuki chate sunga leader ho hin pan alah u ngai ahi. Tua jong hi maban uva hung lhung ding MLA election ho jong hung um ding ahin, hiche ho jong hi ichan geiya pan ilah diu ham, ahilouleh hichea hi MLA itun kit diu ham ti ho jong hi hung um kit ding ahin, hiche tengle hin mi tampi hung ding kit ding, thalchoi ho ijat ham khat in ahin tosot kit ding, hiche tengle chun Kuki chate zero kilha kit ding ahi. Hijeh a chu atam thei pena mipi toh kihettoh a decision la ding lamkai ho hin mipi deidan a thu agasei diu, ahung kile tengle mipi atilkhou kit ding. Hiche chu the true leader, the good leader chu hina ahin, tunia hiche ho ibol lou jeh uvin igamsung uva hi numei nunao sukicha ding, numei nunao suboi ding tampi, inam igam ngailu a thalchoi uva, igam inam vengbit dinga thalchoi u ham iti ahile, tunia hichea VWA, Vaiphei Women Association hon themmo channa tia thu ahin phon nau pa hi gave leu chun, khosunga thalkap ma, anop nop ma thu seiya, koima kakicha poi tia khosunga thalkap le avah le mi kitam ahitai. Hiche ho hi deilouna a tunia VWA Lingsiphai Block hon jong nasatah a demna ahin bol uvin, hiche tobang thilsoh ho hi tunung tuban tengle nung bol lou dingin thusoh ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho hi imacha hi nailou ahi. Tunia hi Kuki chaten inam sung uva system ikisem phat lou uva, kivaipoh dan ho ikisem tup lou uva, asamsau ho, thingnoi ho khatna idin khom lou uva, i CSO leader ho jong khatna hung um lou uva ahile, tunia eiho hi ichan gei kiphin jongle iboi diu ahi. Tua jong hi angol pen kidong jongle, central government in Kuki chate separate administration hin pe hen lang hile, aboi dem, aboi po dem ti kidong hen lang hile, boi ding ahi, amaho le amaho kithat chai ding ahi, ati ding ahi. Ijeh inem itile tunia hi center in separate administration hin pe hen lang hile, inam sung uva alamkai ding hung kichu pan ding ahi. Asum ne ding hung kichu pan ding ahi. Hiche tengle chun eiho le eiho kah a thina tampi um ding ahi. Hijeh a chu Pathen in tuni chan geiya hi aphal lou ahi. Kuki chate nangho le nangho kisemtup masauvin, nakisemtup jou tengule thil chu namusau hiding ahi ti hi ahin, ahinla tuni chan geiya eiho hi kisemtup ding jong kigol lou, kikisem jong kikisemtup thei lou ahin. Ilamkai u hi koi ham? Tunia Kuki chate movement na a vaihom hi koi ham? Koi pen hi ijui u ham ti jong hi kihe nailou ahi. Hijeh a chu inam sung u damtheina ding pen chu mipi lungdei ihol uva, mipi lungdei banga center heng hihen, mipi voice dinpi ngam mihing kiti chu, hiche chu lamkai dih ahi ti hi, tunia mipi lungdei chu nampi damna ahi ti topic mangcha a chomcha iga houlim nau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.